Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, semoga sanak-sanak sadonyo dalam keadaan sehat walafiat. Untuk video kali ini, ambo yakin, awak yakin sanak-sanak sadonyo sering mengalami bahasa Indomie, anak-anak rantau Minang, bahasa Indonesia Minang. Dalam carito ko, kami agak mengemas saketek bahasa-bahasa Indomie. Mudah-mudahan sanak terhibur. Langsung sanak tonton videonyo, sanak. Lanjut saketek ni, kalkulator ni, oh. Ni sekaranau ni, Bu? Bu, sekaranau ni? Sekaranau? Ini. Apa? Oh, itu gula merah namanya, Bang. Oh, gula merah ni. Kok sempo, so. Kok sempo, so. Kok sempo, so. Kok sempo, so. Ah? Baburu ai, baburu dang, den lah di Jakarta dang, baburu apak ang dang ko. Ha. Anjiang lai den tinggaan. Lai, ang japuik lah ka rumah. Yo. Ayolah, lah, lah. Baburu yo. Eh, ah, bali deh. Hei lah. Bu. Ah, ini, Bu, rokok ini, Bu. Apaan, GP, GP apaan rokok itu? Ini GP, Bu, rokok GP. Rokok GP. Ini namanya filter, Mas, bukan GP. Oh, iya. Di Padang itu GP namanya, Bu. Ini kan bukan Padang. Oh, iya, nggak tahu, Bu. Ini namanya filter. Nah, ini. Deh, masih erupsi tu Marapi deh. Oh, banyak yo asok yo. Alah, alah. Ah, iko jan kasih rumah. Dah elok dah nampak ni. Dah bendek kopi ya. Iyolah, tuang surang ko mah. Eh, lama ni. Alah, bilo rokok ah? Pak. Antek wajah ko, tu minta tolong santa ko lah, basuaro nyo lah. Pura-pura lalok wajah ko ah. Lang! Oi! Lang! Ang yo pandai, Lang, yo? Bara. Tahu ang nak minta tolong, yo? Dia kok sang doang. Itu mandi je. Eh, nyo, kan awak baduo je ka maisok, nyo ado rokok tu kan? Dia nak tantu kadai ma ka lapau iko dah. Ko ang luruih kalua ko ah. Ha. Mentok di ujuang tu, belok kanan. Aku empat kadai sabalah kiri. Empat tigo ko. Iyo, empat tigo. Ka kanan. Ka kanan. Dakek yo, jalan kaki se. Santai yo. Berarti mah. Apolah sakalian, Lang, den mandi dah. Apo tu? Sampo. Sampo. Sampo tu rinso lah, cek. Rinso lah, cek. Den ado ka nyuci apo den lah. Rokok, sampo, rinso. Ayo, rokok, sampo, rinso. Rinso. Rokok, sampo. Eh, apo sampo ko, a namo siko ko dah? Sampo, iyo tuka se jo ah. Awak Jakarta mah, aku nak mandi lah. Iyo, sampah. Rinso, rinsa. Ah, iyo, rinso, rinsa. Rakak, rokok tu lah. Rokok ndak, rokok, rokok sajo nyo. Rokok, rokok sajo nyo. Rokok, rokok nyo ko. Rokok, sampo, rinso. Rokok, sampo. Sampah. Ah, iyo. Rokok, sampah. Rokok, sampo. Kok sampo rinso, kok sampo rinso, kok sampo rinso. Pajar karajo sampah, lu ado sampah. Kalau kan dia aja. Kok sampo rinso, kok sampo rinso, kok sampo rinso, kok sampo rinso. Lo. Hah? Baburu ai, baburu dang, den lah di Jakarta dang, baburu apak ang dang ko. Ha. Anjiang lai den tinggaan. Lai, ang japuik lah ka rumah. Yo. Ayolah, lah, lah. Baburu yo. Eh, ah, bali deh. Hei lah. Ah, bali di dah. Alah, baliak eh, paja pakak ang yo. Rokok, sampo, rinso. Rokok, sampo, rinso. Yo. Sampah rinsa, ya. Ah, tu ah. Rokok, sampo, rinso, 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 rokok. Rokok, sampo, rinso, rokok, sampo, rinso, rokok, sampo, rinso, rokok, sampo, rinso, rokok, sampo, rinso. Sampo, rinso, rokok, sampo, rinso, sampo, rinso, rokok, sampo, rinso, rokok, sampo, rinso, rokok, sampo, rinso. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu, assalamualaikum. Salam. Oh. Beli apa, Bang? Oh, beli rokok, Bu. Apa? Rokok GP. Ada, Bu, itu ada rokok GP namanya, Bu. GP. Rokok GP. Nggak ada, Bang, yang nama rokok GP. Rokok apaan? Rokok GP nggak ada. Lu lihat di sini nih, nggak ada yang namanya rokok GP. Rokok GP apaan? Rokok GP. Bilangnya. Gap. Aduh, bentar ya, Bu, ya, tanya lagi dulu ya, Bu, ya, bentar ya, Bu, ya. Rokok GP, rokok GP apa? Coba rokok GP. Rokok GP ndak lah tantu dek urang siko tu. Tu alah namo kalau ndak GP leh. Dak ado rokok dah. Hah? Dak ado rokok dah. Dak ado rokok, indak ado, dak ado. Bali dek dah kini. Dan cabuik nak, Bu, ado rokok, Bu. Alah. Rokok GP. Tiok hari den mambali rokok situ. Nggak ada, nggak ada, nggak ada rokok GP. Ah, bali leh, salain nggak ado rokok GP. Apuihlah. Ambo kotak wah, kong muko ibu tu, ha. Ko rokok ko, Bu, ah, tu, ah. Ambo kotak rokok wah. Ndak tahu nyo. Ko, ko. Yo. Indak ado. Baru ndak ka ado, itu si situ den bali baru tadi malam. Tu ko ndak ado ko, ah, ganti. Ado, ado tu mah. Beko ndak ado ko den turuik situ ko. Karajo lah. Anjing lah, jarak. Bu, ah, ini, Bu, rokok ini, Bu. Apaan, GP, GP apaan rokok GP? Ini GP, Bu, rokok GP ini. Rokok GP. Oh, ini namanya filter, Mas, bukan GP. Oh, iya, di Padang itu GP namanya, Bu. Ini kan bukan Padang. Oh, iya, nggak tahu, Bu. Ini namanya? Filter. Nah, ini satu, Bu. Satu. Ini. Ya. Kasih satu itu, Bu. Nah, ini filter namanya, Bang. Oh, filter ya, Bu, ya. GP, GP. Iya, iya. Filter. Filter. Nah, filter. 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 Nah. Ah, iya, iya. Benar. Filter. Jadi di Padang ni GP namanya, Bu. Ah, apa? Sampah, sampah, Bu. Sampah. Sampah apaan sampah? Sampah, Bu. Ya, nggak ada yang merek-merek sampah, sampah apaan? Itu buat di rambut, buat di kepala, sampah, sampah. Buat mandi. Iya, buat mandi. Sampo. Oh, sampah. Oh, enggak. Di Padang sampah namanya, Bu. Iya. Sampah namanya di Padang tu, Bu. Ya, itu sampo, Bang. Sampo. Iya, iya, itu. Buat kepala, kan? Ada. Ah, iya. Ini namanya sampo, bukan sampah-sampah. Oh, iya, iya, Bu, iya, Bu. Ya, saya kira ni, oh, ini A kan? Ini sampah kalau di Padang, Bu. Ini sampo namanya, Bang. Nah, apa satu lagi, Bu? Rinsa. Rinsa apaan sih, Rinsa? Rinsa buat itu, buat cuci baju. Rinsa, Rinsa. Oh, Rinso. Oh, Rinso ya. Maaf, Bu, iya, iya, itu di Padang Rinsa namanya, Bu. Ada, kalau Rinso ada. Ah, ya, Rinso satu, Bu. Ada ya? Tek, ini dari pagaran, ini paulan ni Rinsa, sampah. Anjiang. Ah, ya ni, Bu. Nah, ni Rinsa. Berapa ni, Bu? Ntar, saya hitung dulu, ntar pakai kalkulator dulu. Pakai kalkulator pula hitungnya ya. Ini lanjut saketek ni, kalkulator ni. Oh. Ni sekaranau ni, Bu. Bu, sekaranau ni. Sekaranau. Ini. Apa? Oh, itu gula merah namanya, Bang. Oh, gula merah ni, Bu. Ah. Berapa bulan ni, Bang? Satu kantong tu? Bungkusnya sekantongnya 5.000. Oh, 5.000. Ya. Oh, ah, 5.000. Jadi berapa, Bu? Jadi semuanya totalnya 39.000, Bang. 39.000. Ya. 40. Nggak ada duit, Mas? Nggak ada, Bu. Nggak dulu ya. Iya, Bu. Nggak ada seribuannya, Bang. Nggak ada seribunya? Nggak ada kembalian, nggak ada duit seribuannya. Apa dulu yang seribuan? Yang seribuan? Pas ini. Apa yang 1.000? Oh. Ah, ini aja, Bu. Ini ada kan? Gula-gula ada? Nah, itu videonyo, sanak. Baa kiro-kiro, sanak? Pernah ndak sanak atau ado kawan-kawan sanak yang pernah mengalami cerito-cerito lucu, bahasa-bahasa Indomie di perantauan lah, di rantau urang lah gitu. Dan untuk sanak-sanak, sekali lai, ndak pernah lupo kito ingekkan, jan lupo subscribe, jan lupo like, komen, dan sanak-sanak yang punya ide-ide kreatif, punya ide-ide lain buat cerito-cerito komedi lah intinya ya, komedi Minang mau Indonesia bebas, sanak, sanak komen se di kolom komentar. Insya Allah kami tim Anak Rantau bakal merealisasikan video dari komen-komen sanak sadonyo. Oke sanak, sehat-sehat sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.